Filim ibár kahanir mazé bicí faida ókkol asé. Añára boóut jinis ókkol filim ibáttu cíki faijjúm. Modúfuk ókkol keéngorí táke, ki goré, ítarar nezam hondilla, iín saiyóre añára zindigir mazé boóut jinis bodoli fariyúm. Saiyó, tuáñra hoóine fari honíkkattu filim ibá kinnó de óile fírai diyógoi. Filim ibá tijarot goríbolla añárar zobanor mazé bañgí de noó, bolke añárar koume kissú faida faibólla. Bassem, fotót nalóiye. Aiyír, nozaibó né? Bosóttiya rastar mazé fakka fakka táke, raitta garí uore boói táke, endilla golot rasta solile fél noóiyoré ki óito hoódde? Adám, aijja añára hoiccá ói. Ói. Hoiccá fuain. Hoiccá. Iwa. Ibá haró maiyafua. Ibá añáro egana. Gom hoódde? Ó, añára bekkún egana noní? Ó, borabor hoiyós. Tui ín saiyóre eddinor bútore ítarar dóilla boni nofaribí. Ín goittó hímmot laibo. Ói. Ó fut, ar honó ham nogoilleyó ekkán ham gorí faribí. Beçiyaindór dilla góror mazé boói boói dhel gaçi gaçi, dhel gaçi gaçi tái faribí deri. Yáttu ar ki gorí faribí? Nela foribó. Ham cúru goríbar age duniya saáiya foribó. Folen niki? Moribí ya? Aló? Tor awaz nofúnir aññí. Ar noya gínoré hoó zadde. Modúfukor foóila kanun. Honó surotot insálla hotá hoi nofaribá. Ó ye, toiyar ó. Oke, beçain. Uri zogói. Uggánta fúlori nodiyó. Wow! Aññí baáre! Añáttu biccác ódde nolager aññí baáre de. Eén cúndor. Ho, ho, ho. Hodún ful. Ibá gom gorí diyé ros thanoni. Ei, fua, hontú nam? Ó bazi. E, e. Ítare maro. Wow. Wow. Eçé balkúre edduggún ken musibot asé? Górot zagói foribó. Ó bazi. Ó, ontú bel dahá zar wa. Entú neli faijjum falla. Ettór fañsor óttor uggúa belor mazé asé de yían de honódin aññí hoi no fari. Tor mot. Tiya. Tor mot. Ei bera no maris. Matsana bekuf. Hey. Manúic. Ehé, ehé, yían ói no faribó. Tui modúfukor kanun báñgedde. Eçé eto dilla namor modú iín ki? Eçé ottú dhiskán dór, eé? Aññí tuáñra yíanolla mamala goríyum aññí. Mamala yían kuthot nizaiyum. Modú hontú ane de hoó. Hoó hontú. Modúr cérikattu, iín modúr cérikattu aiyér de. Modúr cérika? Aijja aññí ekkán bicí dhoóñr ham goijjúm. Modú iín añárar noní. Tuáñra mili táko de niki? Añára bekkún fúañti táki de, taáunor sáte. Ó Allah. Hey, añár saá bicí moza. Modú diyóre há de hítolla. Bái bonain ókkol, aññí honó eçé salaki gorídde noó, aññí eggúa aám modúfuk. Yíanolla bóli modú añálla bicí zoruri. Añára bekkúnolla bicí zoruri. Modú banai diyó añára, añára ínolla foran uddá di féli. Lekin añárar nosíb hóraf de, hodún maincé ín añárattún harí loi féla. Kiyólla? Añára gura dótolla. Aññí acá gorídde mamala yían fúrailé tuáñra bekkúne buzí zaibagói de, añárar modú loiyóre tuáñra beggún de loi félodde loi félor. Añáráre uddá borbad gorí félor. Tui sur mane tor guñça hándan de bekkún sur. Ó Allah. Aññí ítare gali félaiyum. Adom, tui aiccí, tui yían saá de. Horé tuáñrar goba, horé tuáñrar duar bonduk. Tui ó hañzí, meérbani gorí añáráre insáf gorí do. Bekkún leçe feçe óigiyoi, ham sára óigiyoi. Edún modú faiyóre ham ká gorá forer. Hoói no fari ítara kúcit keno? Zindigi bór háile uddá nofúraibó de edún modú asé. Tui hoói no faros ki soledde eçé? Ikká toré aññí dehái. Tóile fúlor guri no tákile de beggún hótom ói zaibói no? Gulabor mahárijan, gulabor mahárijan keéngorí goré mottá? Ekkána gorí tiya, gulab. Aññí zaga yíanor hár modú fúk ókkol ar gas adde fúl ókkolóre siní. Añáráre motárat zaite honíkka ruki nofaribóu. Sóbor goró ekkána gorí. Ó, bekkúne hoó fare de modú fúk bicí deri uri nofaré. Ítarar gagán dhoóñr, faggín gura gura. E, ekkána gorí tíya. Hotá iín añára bicí fúinni. Dhoóñr ga, gura fak, uri nofaré. Basem, ki óiye? Aiyó báiyain ókkol, ítararé modot gorí goi. Bekkún aiyó! Basem, añárar awasóre mehsús gor. Modú fúk, modú fúk, modú fúk, modú fúk. Fúno bái boináin ókkol, tuáñrar muúntu ze fúlgin asé, iín bicí duk gorí ainní de añára, iín duniyar ahári fúl ókkol. Ki tuáñrar mustókbol saibá de? Náki aram gorí gorí zindigi bór boói tákiba de? Mustókbol! Boói tákiyum! Here comes the sun. Here comes the sun, and I say, it's alright.